Aji bujur la khobor koi dibo, poila ase, etu tu ekta bhal khobor hunibole pari ase, especially kun khan police te jabole mon jai ase, jawan chokra khan apna nimite ase. Jale mane de Nagaland DGP Rupin Sharma para koishe koa ase, kuntu recently Guwahati High Court para 935 police constables khan laga appointments ke quash kuri dishe, cancel kuri dishe, etu la pore jaldi hi recruitment lobo ena ase. Quash na court para tole 2018-19 majo te advertise na kuri na appoint kura laga police constables khan laga appointments khan tole cancel kuri dishe. Aro dusra order te 100 opor manu ke bi cancel kuri dia la, 100 opor manu khan laga appointments ke bi quash kuri dia la khobor nibole parishe. To 1000 nishina aspas hobole pari ase, hoile bi tahan advertise kura time te jana jabo kiman actual post olabole ase. Kile koishe koile kunba khan tole court te bi tahan laga appointment opor te loina challenge kura la khobor ahi ase. Aro police department para tole etu la pore jaldi hi notun fresh advertisement issued kuribo ena koi ase. To kunba manu para bi moi ke hudi thakishe, ketia etu recruitment tole lobole ase koina. To official report aha nai, tahan date koa nai, khali jaldi hi issue kuribo koina DGP para bi jagale koa ase. To moi tahan para khobor de jam de koi dibo. Aro Nagaland DGP Rupin Sharma para kun manu khan para Diphupar abduction case laga suspects khan ke modot kuri ase, etu khan ke bi alert warning di ase. Tai para koa ase, tahan police khan para etia investigation loi ase koa ase, aro age jai ase koa ase. Hoile bi etu suspects khan tole etia chupai na berai ase ena koi ase. Hoile bi tahan jaldi hi bisari kena thuribo ena koi ase. Public khan logote koa ase, kun manu khan etu manu khan ke contact thaki ase, na hoile jane ase, tahan kote berai ase, ki hoi ase, aro tahan ke chupabole te modot kuri ase, etu khan hushar kuribole nimite koa ase, kile law hisab te action lobo ena koa ase. Kun manu khan para modot kura janibo, na hoile tahan ke chupai janibo ena koi ase. Aro Nukile group khan logote bi cadres khan ke bisari kena olabole thuribole te modot dibi koa ase. Kuntu para tole public aro police logote bi bhal positive relations banabole laga moka hobo ena koi ase. Aro particularly Dimapur aro Kohima te extortion aro abduction la case khan bishi uthia. Manu ke thomai na phoi khila, manu uthai lui jabo aro etu charibole poisa dibi koina mange. Etu nishina la cases Dimapur aro Kohima te bishi uthia la pore DGP para koishe koa ase. Police khan para Assam Rifles aro dusra agencies khan logote mili kena security measures tole lui ase koa ase aro security bishi tight kuri kena ase eneka koi ase. DGP para assurance, biswas dila ase koa ase public khan logote bi. Police khan para tole kun manu khan para khobor dibo, ki ki laga hoile bi, etu khobor dia khan laga identity ke tole chupabo ena koi ase. Poila bi hoina ahi ase aro tahan para protect kurina ahi ase, etia bi eneka protect kuribo ena koi ase. Etu nimite judi public khan para ki ki khobor thakishe koile police logote khobor dibole nimite koi ase. Khobor hisab te koa ase, jagale Guwahati High Court Kohima Bench para 6 August te Nagaland State Cabinet para meeting loina etu laga meeting hisab te 98 medical officers khan departmental promotion para regularize kuri dibole kura etu laga approval ke suspend kuri di ase ena koa ase. Etu doctors khan tole COVID-19 pandemic te appoint kura laga ase ena koa ase. Aro tahan ke through one time special recruitment drive te para regularize kuri dibole karne kura etu ke court para tole suspend kuri di ase ena koi ase. Asol tole etu SRD te 280 post khan ase koa ase, health professionals khan. Hoile bi jagale court para suspend kuri dia tole 98 MOs khan laga hi ase koa ase, medical officers khan laga hi ase eneka koi ase. Khobor hisab te koa ase, Wokha DC Vineet Kumar IAS para ekta order issued kurishe koa ase, aro Wokha district bhitor te illegal money lending business ke bon kuri di ase. Etu tole Nagaland Money Lenders Act 2005 laga hisab te para etu nishina Nagaland te illegal money lending business tole bon ase koa ase. Hoile bi Wokha district bhitor te bi etu nishina bishi hua laga tai khan khobor hunibole parishe na koa ase. Matlab etu kun khan para poisa di kena etu laga bole te interest loi kishim etu nishina kura laga koa ase. To etu tole illegal money lending business ase eneka koa ase. Judi register nakuri kena necessary documents khan, license khan naloi kena kurishe koile etu nimite etu nishina te para dur thakibole koa ase aro etu nishina thakishe koile rukhi jabole nimite koi ase. The Chakhesang Students Union para tole tahan para NHIDCL logote Kohima Jessami Road Package 2 la opor te ultimatum dia etu fail hua nimite first phase of agitation tole NHIDCL laga against te tahan shuru kurishe eneka koi ase. To etu first phase of agitation tole ketia tak lagu thakibo koile yate tahan para koa ase, sob landslide khan kuntu khan para gari khan ja a kuribole diktar di ase, etu sapha nakura tak, aro potholes khan koks koks thakia rasta bishi bia thake etu repair nakura tak, aro thik drainage system nabana tak, nala khan thik nabana tak, aro Ratna Infra Projects Private Limited logote contract agreement terminate nakura tak, khotom nakura tak, etu first phase of agitation toh hoile lagu hobo ena koa ase. Aro the Angami Youth Organization, AYO khan pra toh hoile NSCN-K Khango group logote non cooperation toh hoile continue kuribo ena koa ase. Etu toh hoile tahan olop moina ahile toh hoile monjur kurishe koishe, hoilebi tahan pra four point agreement kuntu monjur kurishe, aru kuntu hisab te tahan mon mili loishe, itu ke address kurile fail hoishe koa ase NSCN-K Khango group khan pra. Itu nimite tahan NSCN-K Khango logote non cooperation toh hoile continue kuribole decision loishe eneka koi ase. Jakali Unity Village Chumukedima te ekta bishi unfortunate incident hua la khobor hunibole pari ase. Apni khan video te noksan te bi dikhibole paribo. Kuntu te 10 ta ghor nishina jolai kena phelai dina ase koa ase, aru 10 ta families khan toh hoile homeless banai dishe, ghor nathakia kuri dishe koa ase. Etu laga incident toh hoile phujur 10 baji aru 11 baji majo te nishina hoi kena ase eneka koi ase. Aru etu jui ola toh hoile electrical short circuit ke suspect kuri ase koa ase. Mohan Nagaland te etu nishina bishi hoi thake. Bhal para wiring nakura te para jui olai kena eneka ghor khan jolai khishim. To etu nimite etu khan laga opor te bi mohan mon dia rakhibole dorkar ase. Kopal bhal kun bi muria jagam pala toh hoile khobor hunia nai koa ase. Hoilebi koa nishina 10 ta ghor nishina toh hoile jolai kena phelai dishe eneka koi ase. Aru Viswema Youth Organization, VYO khan pra toh hoile 15 October te Naga National Workers ase ena koina duijon manu banduk dhuri kena, pistol dhuri kena ahi kena ekjon maiki ke thamkai kena poisa mangishe koa ase, aru thamkai di kena ase ena koa ase. Etu tahan pra toh hoile koa ase, etu duijon toh hoile camouflage te pra etu dress thali kena ahishe koa ase, pistol dhuri kena, aru cash poisa mangishe koa ase. Aru poisa mangi kena dia na dia ase na ki ase, etu nishina la kotha te pra morai dibole thamkai dina ase koa ase. Maiki ke thamkai dina ase koa ase. Etu maiki toh hoile Viswema laga citizen ase ena koa ase. Etu nimite VYO khan pra toh hoile etu toh unacceptable ase. Etu pra etu nishina ke tahan bardasht nakuribo eneka koi ase. Aru tahan pra concern authority khan logote bi etu la opor te strict action lobole nimite koa ase. Ena koa nai koile tahan nijor ekla pra action tu lobo lagibo ena koa ase. Jakali Monday phujur te Dimapur te ekta bishi kopal bia hua log pa khobor hunibole pari ase. Handcart puller koa ase, kuntu thaka gari nishina thake, etu nishina thaka manu ekjon toh hoile dangor gari para mari kena morai dina ase koa ase. Traffic police khan para koa hisab te phujur 10 baji adha nishina phale hoi kena ase koa ase. Etu victim toh hoile kuntu side phale gari dangor tu jai thakishe, tai bi tate phale jai thakishe koa ase. Hoile bi tai toh hoile gari tu par kuri dibo koina khara kurina gari tu par kuribole dina ase koa ase. Hoile bi ulta etu truck para toh hoile etu cart ke mari dina ase. Tai thaka gari nishina thakai thake etu ke mari dina ase koa ase. Aro etu piche laga tyre para tai ke eneka mari kena morai dina ase ena koa ase. Truck driver ke arrest kurishe koa ase aro investigation loi ase koa ase. Victim toh hoile non Naga ase koa ase, Naga manu nahoi ena koa ase. Jakali Union Minister for Road Transport and Highways Nitin Gadkari para North Eastern laga states te National Highways Project ke review kurishe ena koa ase. Ekta high level meeting te kunu te Chief Ministers, Ministers in charge aro senior officials khan thakishe koa ase. Tate mohan Nagaland bi mili ase koa ase. Official statement la hisab te Gadkari para Arunachal Pradesh te 15 National Highway projects, mohan Nagaland te 29 projects, Manipur te 38 aro Tripura te 16. Etu khan laga highway projects opor te review kurishe koa ase aro Gadkari para toh hoile jaldi hi etu projects khan toh hoile khotom kuribole nimite koishe koa ase. Aji phujur la khobor eman thakishe, moi bina reti la episode log kuribo. Aji din te apni nijor nijor kam te janam te bishi hushar kuribi, aji apni din toh bishi bhal para jai dibole moi la best wishes aro prayer bi rakhi di ase.